বেশি নতুন রোহিঙ্গা অনুপ্রবেশ করতেছে টেকনাফ সীমান্ত দিয়ে, উখিয়া সীমান্ত দিয়ে, বালুখালী সীমান্ত দিয়ে। আমরা এটা বন্ধ চাই। কিছু কিছু দালাল আছে যারা হচ্ছে রাতের বেলা। Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 22 tarík, 8 mac, 2024. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóri. Mondur mazé ar Butidongor mazé Mogor ocánti, Mogor zalanir mazé añára Ruáingga ókkol duk fadde iínor babote kessú onoráre hotá hoiyúm. Ar onorá muúntu taitel hísabe kessú ekkaná gorí bidiyó deikkó de, yián ekkán Bangladecór sáttro ókkol, eskuliya fuain ókkole ekkán Ruáinggar biruddé hotá tuillé de endilla ekkán bidiyó onoráre aññí deháiyum. Tóile age hoói Arkanor babote kessú hotá. Aijja hotágun onoráttun hámaka hámaka fúna foribóu, kiyólla hoilé, yíantu 14 taríkor mazé añárár Ataulla sáfe Abu Ammar Jununiye kessú hotá hoiyé, iínor babote yó kessú hotá hoiyúm aijja onorár muúntun. Tóile Mondur mazé ar Butidongor mazé Moge añára Ruáinggare ettorfiya zulúm gorédde yiánolla bóli Ruáinggaye bordac gorí nofarí. Kessú añára Ruáingga báiyain dáiyori Bangladecór hékule zargói. Kessú zar sáman loi ar kessú zadde áñçar laine, tumbúror hé bóli áñçar laine. Tóile iínoré Bangladecór mazé nogosér, Bangladecór mazé eke eke pablik ókkole endilla ítarar biruddé ítarar ulda abas ókkol tulér. Añára Ruáingga ókkol ar aitó nosai, zetará Ruáingga ókkolore risíf gorér, taráre, mane taráre hókumotor ainor mazé ana ók, taráre dalal hísabe mana zouk, héen hoiyóre tará abas tulér. Añára Ruáingga ókkolore ar Butidongor mazé yó héndilla bicí zulúm gorédde yíanolla tará bordac gorí nofarí. Butidongottú kessú manúic aizar gorédde éçe foñtór mazé Mog bagi ókkole dóri mari félaiyé, háñza félaiyé, héndilla kessú hóbor. Ó mor Ruáingga zati ókkol, añára decé bidecé zetará añára Ruáingga ókkol así, añára tarálla kessú báfa sinta gorín né? Añárar abas ziyót foóñsa forer híyót foóñsainné, yián añáráttu báfi saá foribóu. Kiyólla bóli hoilé, ó mor Ruáingga zati ókkol, yíantu 14 taríkor din añárar Ataulla sáfe Abu Ammar Jununiye kessú hotá hoiyé, fura koume fúinne. Fura koume baade oinno zati ókkolor dón hotá iínor mazé bicí taakid goijjé. Tóile aññí Abu Ammar sáfor hotáre kessú hotá onoráre íntu kessú hotá hoiyúm. Añárar Abu Ammar sáfe ekkán hotá íntu aññí loidde, 10,000 manúic maiggé. Bangladecór kemot ók ar decé bidecé ze zintú óibo ók, 10,000 zodi ke añáráre manúic diyé de óile añára Arkan azad gorí faijjúm, añára híntu kessú manúic cóhid óiyum, 3,000, 4,000, 5,000 cóhid óiyum, ar gíne añára dec azad goríyum. Én hoiyóre kessú hotá hoiyé, onorá yó fúinno, aññí nize yó fúinni. Tóile aññí hotá híanor babote aññí hotá hoitó saidde. Yar age age mor Ruáingga zati ókkol onorá deikkó, Bangladecór rifuzi kemor mazé ARSAre sófot goijjíl, ARSAr mazé ham goijjíl, ARSAre bad diyé. Endilla endilla hoói hoói bicí añár Ruáingga zati ókkol mari félaiyé. Añára Ruáinggar bútottu kessú hóram maincé. Tóile añár Ruáingga zati ókkol ekku fúañti lak lak, 2 lak, 4 lak manúic zaibolla héndilla toiyar asé yó, accílo, ehóno asé. Kintu hétara zimma hone óibo? Ek femilittú uggúa fua zodi ke ARSAr mazé giyé de óile, tará góror guccí thiañ de mari félaibó. Tará zimma lobolla, taráre sómolibolla héndilla manúic honó añárar Arkan Rohingya Salvation Armyttún dibo né? Ar noótigile Bangladecór hókumotottún yián zimma lowa foribó ze manúiccún añárar Ruáinggar torfóttun jéhad goríbolla Arkanor zobinor mazé zaibou, iínor femilír uore honó ekkán bosoma nuaiyé dé éndilla ekkán zimma honó ekzonor uore táka foribó. Endilla óile házaro manúic zaibolla toiyar. Toi Asimor mazé aijja 810 din baade kiyólla endilla ekkán hotá aññí tulí dórir. Kessú kessú murubbi ókkolór abasoré añáttun gufon raká foijjé. Añáre kissú murubbi ókkole information yián diyé dé, añáre hotá yián hoibolla, endilla gorí kissú hotá hoibolla hoiyé dé yiánolla añáttu hoó forer. Kiyólla mor báiyain? Añára social mediar mazé hotá hoidé manúic, añáráre ze zendilla hoó, endilla mozin, onorár muúntun añáráttun hotá tuli dóra foré. Tóile e hotá yiáno luwa za. Yar age age héndilla añárar ARSAr báiyaindóre support goijjíle, bad dil dé, áñtthil dé héndilla manúicor dón maril, noddamar mazé félai diyé, zogorá diyé, guli maijjé, maiyafuaindóre lenda funda gorí maijjé, endilla endilla gorí zulum goijjé. Tóile aijja zodi ki añárar Ruáingga ókkol endilla ítarar fúañti larái goittó zadde héen hoiyóre tara uan báfe neillé héen hoilé sur gorí douk, hotá de agagura ói zagói. Tarár family de fúrai félaibo. Yiánolla bóli añárar Ruáingga ókkol bicí dhoror mazé asé, hás gorí añárar Arakan Rohingya Salvation Army re 100 mazé 98 percent foijjonto fosón goré, support goré, kintu dahái kiyé nofaré. Daháile mari félaibo. Kiyá? Tarár baár kule ar bútore ze honó zagar mazé tarár bolbola aijjó no dahá, tarár bolbola no soler. Duniyar mazé tará zetór mazé dhahain no, tará zetór mazé maincóre hóram no goré, tarár bolbola honómikká no solé, tará bolbola no goré. Toóu tarár support goitté dilor bútore gorí gorá foré, zahári gorí gorí no faré. Yiánolla bóli aññí fura koumor muúntu aijja e abassán tullí de, mani añárar báiyain 1,10,000 no, 1 lak 2 lak zaibou. Zodi ke zodi tarár femilir zimmo, tarár femiliré honó kada bos zoma nuaiyé de honó bát hába foribó de no. Héndilla añár bái uggúa giyé, añár bái añár femiliré honó kada nuaibó de hían, honó uggúa departmentottún, Bangladecór hókumot ók, ar no tákile kemor mazé uggúa department ók, taráttu zimmo lowa foribó, tará femiliré honó kada afrai nuaibó, tará zodi ke fuain giyé de óile. Endilla zodi ke kada abas neille de óile, uçí faijje de óile, Bangladecór muhájer kemor mazé héndilla uggúa dhái bainne de óile, mani, híntu ze báiyainún, ze mujahéttun jihad goríbolla zaibou, tarár femiliré bos zoma nuaiyé de héndilla zodi ke Saudi ar Bangladecór kemor mazé uggúa dhái bañdí faijje de óile, incáallah, aññí nize yó hoóir, aró añárar murubbi ókkole bicí hoiyé de asé, héndilla házar házar lak lak báiyain neeliyóre jihad goríbolla Arkanor miçir mazé toiyar asé. Acá gorídde mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, e hotágan onorá buzí faijjó. Mui hotá yián hoiyóm de mor kolorittú no, more héndilla murubbi ókkole biyasana gorí huá baiyé de, mani añárar házaro báiyain nokla neeler, bicí añáre uddúa personal bicí báiyain de hoiyá aiyér. Añárar Abu Ammar sáfe hotá hoiyé de manúic maigge de, toóu kiyólla añárar Ruáingga ókkol no neeler larái goittó zaibolla. Larái goittó no zadde moksús hé ekkán. Añárattú ekzon zaile añárar femili tiyare guli gorí mari félaibo Bangladecór muhájer kemor mazé. Héen gorí tará bicí dhor zahér goijjé. Yiánolla bóli onorár muúntu hotágan tuli dóra foijjé. Acá gorídde hotá yián onorá buzí faijjó. Ehón hoói Bangladecór muhájer kemor mazé zennán Musuni kem asé, kem 26. Yiánor mazé aijja 2 din, 3 din ódde bicí horotal soler añárar Ruáinggare loiyóre, e Bangladecór pablik loiyóre. Kessú añárar Ruáinggar bútottu hóraf maincé dhahañti goijjé, geramir góror mazé gúli. Yiánolla bóli tará bicí uzor azar, ehónor mazé hétara háñttan añcthoán corot diyé Ruáinggaroré hókumotóttu dabi gorédde. Iín ki ki? Onoráre aññí bídibi gán dahái, uggúa maiyafuaye hoibó, mani bídibi gorí hókumotór hañsé dabi zanadde, háñttan zanaiyé. Háñttan ki ki onorá fúniso? Onorá añára Ruáingga beggúne Bangla hotáre honó buzí, ar Bangla de híba honó sáf sáf sóddu báca gorí no buzá fán gorí no hoó, cúndor gorí buzí fán gorí hoiyé. Onorá ekkená gorí fúniso, mani háñt dhoilla hotá hoiyé, ki ki añáráttu mana, hókumotóttu mana foredde añára Ruáinggar uore yián. So, onorá fúniso. আসসালামু আলাইকুম, আমি সামিরা আক্তার, অধ্যয়নরত আছি উখিয়া কলেজে, অনার্স ফোর্থ ইয়ারের ফাইনাল পরীক্ষা দিছি। আজকে হচ্ছে আমরা এখানে সমবেত হওয়ার একটাই কারণ, আমাদের হচ্ছে এর আগেও বারবার হচ্ছে এই ধরনের ঘটনাগুলো ঘটে থাকে। রোহিঙ্গা ক্যাম্প থেকে হচ্ছে সন্ত্রাসীরা এসে স্থানীয়দেরকে হচ্ছে অপহরণ করে নিয়ে যায় এবং হচ্ছে মুক্তিপণের মাধ্যমে তাদেরকে ফিরিয়ে আনা হয়। প্রত্যেক মানুষ হচ্ছে মুক্তিপণ দেওয়ার মতো সামর্থ্য রাখে না। আজকে হচ্ছে আমরা জড়ো হয়েছি আমাদের এই সমস্যাগুলো থেকে আমরা হচ্ছে উত্তরণের জন্য। এবং আমাদের হচ্ছে কিছু দাবি আছে যেগুলো হচ্ছে আমি উপস্থাপন করব। আমাদের দাবিগুলো হচ্ছে আমাদের অন্তর্বর্তী সরকারের কাছে এবং হচ্ছে আমাদের প্রশাসনের কাছে, আর হচ্ছে যেসব এনজিওরা হচ্ছে রোহিঙ্গা ক্যাম্পগুলোতে সেবা দেয় এবং পরিচালনা করে, আর হচ্ছে সম্মানিত সিআইসি মহোদয় স্যার, আর যারা হচ্ছে উপজেলা নির্বাহী অফিসার, সবাই হচ্ছে আমাদের দাবিগুলো পূরণের জন্য সচেষ্ট থাকবেন। আশা করি আমরা হচ্ছে আমাদের দাবিগুলো, আমি হচ্ছে সবার পক্ষ থেকে আমাদের দাবিগুলো উপস্থাপন করব। আমাদের 1 নম্বর দাবি হচ্ছে যেসব এলাকায় রোহিঙ্গারা বসবাস করে, সেই সব এলাকায় স্থানীয়দের জানমালের নিরাপত্তা নিশ্চিত করতে হবে। এটা হচ্ছে আমার দাবি, কারণ আমরা হচ্ছে অনিরাপত্তায় ভুগতেছি, যার জন্য হচ্ছে আমাদের প্রথম দাবিটা হচ্ছে নিরাপত্তা নিয়ে। আমাদের 2 নম্বর দাবি হচ্ছে রোহিঙ্গা শিবিরের বাইরে এবং ভিতরে কোনো দোকানপাট, ব্যবসা বাণিজ্য, চাকরি, গাড়ি চালানো যাবে না। আমাদের হচ্ছে 2 নম্বর দাবিটার কারণ হচ্ছে রোহিঙ্গা লোকজন হচ্ছে এখানে চাকরি করে, ব্যবসা করে, গাড়ি চালায়, কিন্তু হচ্ছে ওনারা এখানে টাকার পাহাড় গড়ে, বৈধ অবৈধ অনেক ধরনের ব্যবসা করে, মানব পাচারের সাথে জড়িত থাকে, যার কারণে হচ্ছে ওনারা অবৈধ অস্ত্র আমদানি করে, যার ফলে ওনারা হচ্ছে অস্ত্র নিয়ে আমাদেরকে ভয় দেখায়। আজকের যে ঘটনাটা হচ্ছে, আপনারা সবাই সাক্ষী ছিলেন, আমাদের এখানে হচ্ছে অনেক বেশি গোলাগুলি হয়েছিল, কিন্তু প্রশাসন নীরব দর্শকের ভূমিকা পালন করছিল। এমনকি আমরা একটা সেনাবাহিনীর গাড়ি পাইছিলাম, ওনাদেরকে অনেক বেশি অনুরোধ করছিলাম, এরপরেও ওনারা হচ্ছে আমাদের সাথে নেমে আমাদেরকে হচ্ছে সহযোগিতা করে নাই, ওনারা হচ্ছে ওনাদের মতো চলে গেছে। আমাদের হচ্ছে 3 নম্বর দাবিটা হচ্ছে আজকের ঘটনার সাথে যারা জড়িত তাদেরকে হচ্ছে আইনের আওতায় এনে দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি প্রদান করতে হবে এবং ভবিষ্যতে এমন কোনো কর্মকাণ্ড ঘটাতে পারবে না। তার জন্য হচ্ছে প্রয়োজনীয় ব্যবস্থা প্রশাসনকে নিতে হবে। আমাদের হচ্ছে 4 নম্বর দাবিটা হচ্ছে যেসব রোহিঙ্গারা NID card, birth certificate এবং হচ্ছে পাসপোর্ট নিয়ে অবাধে আমাদের দেশের বিভিন্ন জায়গায় এবং আমাদের দেশ থেকে বিদেশে পর্যন্ত চলাফেরা করে, তাদের সমস্ত ডকুমেন্ট বাতিল করতে হবে। এইটা বলার একটা কারণ হচ্ছে আমাদের 1989 সাল থেকে যেসব রোহিঙ্গারা মুছনী ক্যাম্প এবং হচ্ছে কুতুপালং ক্যাম্পে বসবাসরত অবস্থানে আছে, ওনাদের হচ্ছে বেশিরভাগ মানুষের হচ্ছে বাংলাদেশি অনেক ধরনের ডকুমেন্টস আছে, যেগুলো হচ্ছে অবৈধভাবে ওনারা হচ্ছে সংগ্রহ করে রাখছে। আমাদের হচ্ছে 5 নম্বর দাবি, কোনো রোহিঙ্গা শিশু বাংলাদেশের সরকারি বেসরকারি প্রতিষ্ঠানে পড়াশোনা করতে পারবে না। বর্তমানে হচ্ছে অনেক রোহিঙ্গা শিশু স্কুল, বিশ্ববিদ্যালয়, মেডিকেলে পড়াশোনা করে হচ্ছে ওনারা বিভিন্ন জায়গায় হচ্ছে আমাদের দেশের বিভিন্ন ইনফরমেশন হচ্ছে ওনাদের মাধ্যমে ক্যাম্পে পাস হচ্ছে, যার কারণে হচ্ছে আমরা নিরাপত্তাহীনতায় ভুগতেছি। আমাদের 6 নম্বর দাবি হচ্ছে এনজিওদেরকে হচ্ছে ক্যাম্পে কাজ করার আগে ওনাদেরকে বলা হয়েছিল 30% হচ্ছে স্থানীয়দের জন্য বরাদ্দ, কিন্তু ওনারা আমাদের 30% তো দূরের কথা, ওনারা হচ্ছে আমাদের 3% বরাদ্দও দেয় না। আমরা কাঁটাতারের মধ্যে আছি, আমরা রোহিঙ্গা ক্যাম্পের সকল ধরনের অত্যাচার, নির্যাতন, পরিবেশ দূষণ থেকে সবকিছু সহ্য করার পরেও ওনারা হচ্ছে ওনাদের মতো কাজগুলো চালায়। আমাদের স্থানীয় ভাই বোনেরা, আমরা এতদিন পর্যন্ত অনেক শান্ত ছিলাম, অনেক নীরব ছিলাম, আমরা হচ্ছে নীরব দর্শকের ভূমিকা পালন করছি। কিন্তু আপনারা এনজিওরা যারা আছেন, খুব সাবধান হবেন। এখন থেকে একটা বাজেট উপস্থাপন করার আগে আমাদের স্থানীয় প্রতিনিধি, আমাদের ছাত্র সমাজের প্রতিনিধিদেরকে আপনারা রাখবেন। অবশ্যই আমাদের দাবি, আমাদের অধিকার আমাদেরকে আপনাদের ফিরিয়ে দিতে হবে। আপনারা এতদিন পর্যন্ত আমাদেরকে শোষণ করছেন, আমাদের বেশি বেশি করে রিপোর্টগুলো শুধুমাত্র উপস্থাপন করেন, আমাদেরকে দিচ্ছেন বলেন, আমাদের কতগুলো সচেতনমূলক প্রোগ্রামের মাধ্যমে আমাদের বাজেটটা আপনারা শেষ করে দিতে পারেন না। আমরা অসচেতন নয়, আমরা সচেতন বলে আজকে টেকনাফ সীমান্ত এলাকার মেয়ে হয়েও আমি আজকে রাস্তায় আসতে পারছি। আমরা যখন বলতে পারি, তাহলে মনে রাখবেন আমরা অবশ্যই আমাদের দাবি আদায় করব। এদেরকে শুধুমাত্র guard, cleaner, crowd controller, volunteer এইসব পজিশনের মধ্যে সীমাবদ্ধ করে রাখা হয়। আমাদের এখানে যোগ্যতা সম্পন্ন লোক থাকার পরেও এনজিওরা হচ্ছে আমাদেরকে প্রাধান্য দেয় না, আমাদেরকে হচ্ছে বিডি জবস নামে আরেকটা প্রতারণার ফাঁদ ফেঁদে আমাদেরকে হচ্ছে 1000, 2000 সিভি যদি অ্যাপ্লাই করার পরেও সিভি দিয়ে, তারপরেও হচ্ছে আমাদেরকে ডাকা হয় না, বলা হয় এখানে ম্যাচ করা হয় না। আমরা রোহিঙ্গাদের ভাষা জানি, রোহিঙ্গাদের কোন নিডগুলো আছে আমরা দেখতেছি, সাধারণ রোহিঙ্গাদের কিভাবে সেবা দিতে হয় সেটাও আমরা জানি। এনজিওরা এখানে এমন আহামরি কি করে দেখাচ্ছে যে আমাদের স্থানীয়দেরকে হচ্ছে নিয়োগ দেওয়া হচ্ছে না। এটা হচ্ছে আমাদের স্থানীয় সকল ভাই বোনদের কাছ থেকে দাবি। আমাদের 7 নম্বর দাবি হচ্ছে, বর্তমানে অনেক বেশি নতুন রোহিঙ্গা অনুপ্রবেশ করতেছে টেকনাফ সীমান্ত দিয়ে, উখিয়া সীমান্ত দিয়ে, বালুখালী সীমান্ত দিয়ে। আমরা এটা বন্ধ চাই। কিছু কিছু দালাল আছে যারা হচ্ছে রাতের বেলা সরাসরি গিয়ে ওনাদেরকে হচ্ছে অনুপ্রবেশ করতে সহযোগিতা করতেছে এবং দালালদেরকে চিহ্নিত করে আইনের আওতায় আনতে হবে। আর বাংলাদেশে অবস্থানরত Ji, ji, mor báiyain, acá gorídde onora video fura foijjonto saiyó, fúni faijjó. Hás gorí onora to buijjó, Bangla hotáre beci se añár Rohingya zati ókkole buzé. Toi etará ki hoitó laiggé dé, háñttan tará dabi zanaiyé dé héçe, zendilla niki tará ei cócodóri gorí no fare fán, nela gola gorí no faribó, gari gura solai no faribó, mane tará góttu neli no faribó, noiya Bangladecór mazé manúic ar luwa no zouk, noiya refugee manúic zadde híin. Toi endilla dhoilla bodhoilla tará giya ókkol tulí dóijje. Kiyá? Tará to yián tulí dóra foredde. Añárar hásolot hóraf ói giyé de tálla. Añára Ruáingga zatir bútottu kessú maincór zoriya fura koum hóraf ói giyói. Ó mor Ruáingga zati ól, ó mor bazi ókkol, onorá hoóñttu buzíba de. E Ruáinggare duniya ze decót za, hé decót ma dur dur sese, dur dur sese ói zar gonnoni. Toóke tuáñra buzóna nuaiyór. Bangladecór kemor mazé yalai tará iskula fuainde dabi tuillé de híin hámaká mana foribó hókumotottún. Hókumotoré ulda féle noni, Bangladecór pablike hókumotoré ulda féle. Pablike zendilla hoó endilla. Yai tará háñttan dabi zanaiyé de híin mana foribó. Héen óile añár torfóttu onorá Bangladecór muhajir kemor mazé zedún Ruáingga zati ókkol añár bái boináin asó, onoráre añár torfóttu ekkán aros gorá zarela. Aññí ki aros goijjóm de onoráre héen hoilé, onorá etará zenín dabi diyé, inor barkule hélaf kessú nogoríba, gúttu noniliba. Onoráttu códori gorá noforibó. Onoráttun noiya gorí Bangladecór mazé Ruáingga ókkol farát de híinor risib gorá noforibó. Onorá etará zenín dabi zanaiyé hókumotoré, iín mozin maniba buli aññí onorár torfóttu acá gorí. Ó mor Ruáingga zati ókkol, beci din no, incáallah, dec azad óibo, añárar decór mazé añára hámaka hámaka zagi faijjum. Garanti diya hoóir, hámaka zagi faijjum. Tuáñra hokkán din sofor goró, dukké cukké, tuáñra gaa guçai nogoijjó. Tará nofaribó hoóde yián faribó héen nohoiyó. Dekór noni, onorá hozon mari faijjó, onorá hozon mori faijjó, hozonor gari óiyo. E Bangladec muhajir kemor mazé, ehón to 3 dinor mazé hodún manúic fiça háiyo tuáñra. Bangladecór pablike hodún maincóre maijjé, rasta rasta no maredde. Ó bazi ól, tuáñrare córhare der, NCR der, iín hái hái niçi táko, iín hái hái luçi táko. Tuáñra e baáre baáre zai edún elzam ókkol Ruáingga zatir uore nuainnó. Iín Ruáinggar ekkán ekkán mamala kiyamot aiyé foijjonto no házibó. Añára Ruáinggaye gorédde mamala iín, Malaysia sailé Malaysia, Saudi Arab sailé Saudi Arab, Indonesia to ze decót zai bazo, Ruáingga hosúri gorér, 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 gorér. Ruáinggare mana kiyé nofarér. Ó mor Ruáingga zati ól, beggúne faille ettefak ói Arkanot gólogói goi. Foila cúrur mazé aññí hoiyí, mani tarár torfóttu zodi ke, añárar Arkan Ruáingga Salvation Armyr torfóttu zodi ke héndilla ekkán zimma ói fare de óile, Bangladecór muhajir kemor mazé areggúa héndilla eggúa dhai banibo de, añára Ruáingga zenín mujahidot za, iínoré sóolibo de, iínor femili ókkolóre sóolibo de, endilla zodi ke ekkán tará rasta gorí fare héen hoilé, incáallah, aññí acá gorí de añár koum ek dók foijjonto Arkanot zai larái goríboi. Kiyá añárar koume duk faite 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 zaga nái gaar mazé. Ihón moille moittám, hihón moille moittám, aijja moille moittám, hailla moille moittám. Añár Ruáingga zatittú héndilla óigiyoi. Tito óigiyoi, duniya tito óigiyoi. Tóile añárattún Arkanot zai cóhid óon baade, larái gorón baade honó rasta nái. Acá gorí de añár Ruáingga zati decór bútore ar baáre zedún asó, ze zettarán faro héttarán Arkanor bútoror musolman ziín asé híinoré buz diyum. Tuáñra dec sári nozaiyó. Bangladecór kemor mazé ziín asé híinoré buz diyum dé, ó mor Rohingya zati ókkol, hóijja nogoijjó. Faille Arkanot zai lará goró. Tuáñra Bangladecór mazé ze zagar mazé añáráre sára diyé, étarar loiré añára gíañ gíñ di hóijja bazairi koum hóraf goi no faijjum. Añára ze honíkka fottí ezzone báfiyum dé, aññí ezzonollá bóli fura koumor nam ekkán luksan ók, yián añára honíkka nosaiyum. Acá gorí dé aijja aññí onoráre kissú hotá buzái faijjí. Añár hotá eddúr mazé céc goillám. Añár bidiyó sóiya ar fúniya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.